Asai ka talongkha ang Kristoni bisingti manmani langmase o langmaungkha srapsani bagiya abo mol burum burumni langmase abo mathangjak phlaijak langmase abo kaituni aroni borokni bahan butini musukmaniya pharike sing naileno koraksa borok bahaike asai katal ong 1 Peter chapter 1 verse 23 norok kaituni tongphlainai kok kathang bai asai phika hakenorni pha thiblangya bongkha thangbulangse sing tiniwa asai katal ongmani kulogo borokni phan buya abakhe dormo khlaimani bisingthi buya abakhe mungsasik achievement khlaimani bisingthi buya bahaike ongkha himale kaitini kok kathang baise sing katal khe asayo sing saimana nangnai sini kaitor ongkha mol brum brum kathang tongnai kaitor bothiya kaitor ingke sini mol brum brum tongplainai kaitor boni kokbo mol brum brum tongplainai no o kok kathang baise sing jodi katal khe asayo hinke singbo mol brum brum kathang tongplainai aboni bagise sing katal khe kaito sino asairio abon bagi sini sobabo sini tongmungo obono tongna nangnai ning ang dini kaitini kok baise katal khe asayuba kaitini kok nini langmau puila tongna nangnai kaitini kok bai ning pholao tornani nangnai loknani nangnai phiaba jora jorao sing kaitini kokno belai khe heleng jake nao kaitini kokno sing khanawi manya selawi thango muktri phayo phiaba muitunardi je saklai pano pholao tornani loknani hingkangke o asai kata longjak aborok bo tori logei mechur ongnani hingkangke Kristono kosol ongnani hingke bo kaitini kok sana senangnai je saklai pano kaitini kokno saya hingke bo tomung hamirokno slaiman lak katal khe asai bo manglak obonongkha asai katal